birth anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel mate Sardar Vallabhbhai Patel mahangke thek arni katalon Bharat adet along det kali pirhe adang kido an adet lapen amuluk atum sitame aning ka chethe asongja pi atum aphan bangso pirhe along pen avidet lu pusita aning kangsam aning ka chingduk pen alang li tum aphan pirhe hache arni talon pon vertiti lake alang li tum rank at aku amethang arat adet aphan ka ching hon akhei longri ka cherai kom along karjap thip lapen kemesen atowar ke japon thek apot si arat asu atum tengneun edat titi lasi aning kangsam ke dupen abang avedet aphisi tami ning chekhangun esi chikimu lapen amahang ke thek arni mate birth anniversary talon pon nangkok titilo lason thot si elitum bharat adet alongta ke claim kedam ka chibaduk pik lapen aning ke mi pik abang phu karlitang Sardar Vallabhbhai Patel ta inutlo alangli hanlo bharat sadhin along that pen ke chengsi deputy prime minister lapen home minister of India arpu kelong cheng abang phulo lapen elitum adet along ke inut det ka chinghon pik abang phu lapen methang adet jogwan nangji pu ingtang kring ka chesong dun abang phu iklo laso ajoksi alangli phansi tambe birth anniversary mate amahang ke thek arni katalon nangji akenang sot dukoklo alangli ko sona bang phu lapen alangli phan pipot si mahang ke thek arni chikimo dun nangkok tangte pinike alangli mate Sardar Vallabhbhai Patel akaya lamole chethandam iklona Patel amen binong lake Vallabhbhai Jhaverbhai Patel puhanlo bonsita alangli phan Sardar Vallabhbhai Patel pusi kachathang alangli British India akai thongke praisi October Kerner kebra thokse kebra pho aningkan mate 31st October 1875 aningkan Nadiad city nonkelar thu amen lake Kheda district Gujarat pu adim alongsi amhang ke thek mate pirthe hachelo alangli asarbura amen Jhaverbhai Patel lapen asarpi amen lake Ladbhai Patel lo Charlie Duncheng adim ke amethang adim amat Karamsat Charlie ahem along lapen 1897 aningkan alangli inkoira hini arta hut ansi Nadiad High School along pen metric angdeng asadlang chapa undunlo puthot metric angdeng undet pen alangli lo ahin ka Charlie pen barrister mate lawyer putapu chepaman jia phan aning hanglo lasi alangli ningkan Farukrener kebra kep aningkan hut England adet damsi London along Middle Temple Inn pu adim along si lo ahin advocacy a course ka Charlie pangchengdon lo London along alangli labangso ahin ka Charlie lock si ningkan ke thom mate ningkan Krener kebra kep pen ningkan Krener kebra kreke thom angbong si advocacy a course abang ke ka Charlie nangji do anta chepatang dun lablo labangso a course ahok pet ke chiklojon thom kebra thoksi kep an ke Charlie nangji bonsita kopai ki me alangli ke chiklojon thom kebra throk adim chiklojon thom kep angbong si chepatang tikang dadlo laso jok ningkan Krener kebra kreke thom aningkan ke puthot methang adim mate India chewang thu joilo Patel India chewang jui pen Ahmedabad along si labangso ka Charlie tang apot asai nang klem pangchenglo lapen alangli asai ke klem long pen thek pame kangkrung kang saidun un aja kong dobom pen puthot ahok pet abirstar nangmanlo Patel ke mang asai pleng dat pen aphi mate alangli methang akai cheklem bom hut sitame rat adet aphan kacheng thur lapen monsam kachesong alongta arjabdun ver lapen alangli ta British atum aphan amethang adet pachedam nangji pu along aprang karjabdun ver abang phulo British India akai hut British atum aphan kachesong kangtang kring asongja Mohandas Karamchand Gandhi mate Mahatma Gandhi along pensi Patel tame kachesong amede aprang ke pon aphan aning hangdun lo lapen Mahatma Gandhi along si cherabdun lo Bharat sadhin longle aprang British atum India asu aphan kachenek pikpik ajok Patel sitame kaiketa alangli ajadaki sungle do sita arjabdun verditi Kresir kebra nirkep mate 1918 aningkan Kheda satyagraha pu akachesong along alangli si Japon linlo labangso kachesong ke farmers mate saikateki atum British atum aphan midu ki pinang ver ajok akisung thepik anlo saika choteki atum ningkani siang bong pen ko anma karche pen ali ke long
do anta British sarkar atuma phan midu amen pen thaknang po adontin abang Putin along ta British atum si dampo lapen ki hanga teng pen pithek the det pusita alang li tuma phan kanghon ka jinso ave anchot ta kalilang botor bokan memedet pen ajok ajade tiki ta memedet pusita midu ke hang padikrim po amethang atum le choma veda thita British sarkar aphan ke pinang vek po kalite aduk sitame inghoi kangare ta hailo laso midu ki pinang ver ajok si saikatiki atum do an chingrum se chesong lo lapen labangso ka chesong along Vallabhbhai Patel si Japon lo lapen chunta chundet lo puthot 1928 aningkan Bardoli satyagraha pu ka chesong lipai do thulelo lake longle midu anam ke pabat pik ajok India su saikatiki atum an atum ki pi unwangwe sungpik piklo longle midu ke pabat loksi phan ingkoi ra hini lapen laso joksi Vallabhbhai Patel puthot laso akache songalong arjabdun si aprang japon linlo lapen chunchetik chesong si sai jokje British sarkar atumta alang litum ka chesong papleng nang koklo lapen det ke longle midu mate land tax pinang sita jumhek pensi pinang chotlo longle midu pharman ka chesong ke japon lapen ke chundet ajoksi alangli sardar pu amen chelonglo lasi laso hut pensi alangli amen Sardar Vallabhbhai Patel pu amen chathang datlo alangli rat atum along kaki karjabdun kluk ajok rat atum aning chingsam pikpik lapen alangli kachesong ke Japon lake suluk sodak pen kali ingsamjin mate non violence pensi rat aphan ke Japon Patel kachesong ke lasoni vet lapukali alangli Bharat Sadhin ke hang mate ke palong along ta kachesong dun kangtang kring abang phulo alangli Mahatma Gandhi ke ja along ko an ang deng si kachesong kang thurpon along an sita alangli tame arjabdun kluk abang phulo British sarkar atumpen kachepa jogji aphan thedung akachesong kedeng lake non cooperation movement ningkan kresir kebra ingkoi civil disobedience ningkan kresir kebra thomkep lapen quit India movement ningkan kresir kebra plikebra hini hanlo alang litum chesong ba mahut Indian National Congress a party pensi epeng dolo lapen radet pen kachingri awar side dengpon lo alang lita Bharat adet do an amuk pen ningisi kepado lapen kepachingrum pen epengbet kido thekji aphan loksi kemang atheke epengbet do de pulote sadhen kelong aphan sungkrungji puchini pamelo radet kepachingri asai amut chedong prat pen chepaduglo alangli ke claim kedam chepaduk lapen ke mesen pen ajok alangli phan plikebra sirkep angdeng President of Indian National Congress ta party hin pen pekpon thulo alangli la pusan si ingtang kring pen chesong dun bom rat along arjabdun bom si dam bom lo lapen 15 August 1947 ingkan anke India mate Bharat adeta sadhin long lo lapen methang amat si Bharat angkang pita ningke hanga teng pen chari chalam long lo Bharat sadin long et pen Sardar Vallabhbhai Patel henlo ke chengsi mate first deputy prime minister lapen home minister of India arpu keman abang lo alang liphan labangso arpu kresir kebra plikebra troksi aningkan pen kresir kebra phokep aningkan an pakhi ponlo India along parumpet pen phokebra trokebra phop princely states mate small kingdoms do mate recho aron ateng pen rat aphan kachelang adet sudu labangso angbong pen India sadhin long det pen sitami ajahaga tumke India long dudunde pu atum dupik bonsita patelabang kaching kidam kachathandam pen India long chingri pet pen kidora peji aphan bor ilo lapen alangli kachepaduk ajoine chunta chunsi epengbet dulo laso kabor ipen ke pachingri thek ajoine alangli phan Iron Man of India lapen Architect of India puta amen pachathang thulo Sardar Vallabhbhai Patel Bharat adet kikim aphan ki claim dun lapen ke pachingri asai angdeng claim det chundet aphi kresir kebra phokep aningkan matijong achiklo niphai krepho 15 December 1950 arni aning kachethe arat doan aphan chiu kangsi alangli sangtet kijut ajok sangtet chu adnam juilo alangli kavedet ben ajok
Bharat angkang amuluk aning kiduk aning ki oi dolu lapen India mate Bharat amuluk chatkali pirthe adang amuluk atum anta alangli men ki pachini labji aphan amen ki pareng merji aphan Gujarat along Narmada alangroi adung Kewadia pu adim along Sardar Vallabhbhai Patel akumlin selampon detlo lapen labangso akumlin amen Statue of Unity pusi irponlo labangso akumlin kangtui 182 meters andu lapen ke pirthe adang angbong pen kangtui naya akumlin lo pusi hokpon detlo lasi alangli avedet pusita rengtik ahut ke claim ke dam ki mesen ajok nonpuda alangli phan thomkep raisi October mate mahang ke thek arni lote talon ponwer lapen chikimo asai dengwer titilo lapen labangso arni aphan ke National Unity Day of India pusi hokpon detlo kardom